Kedaidai. Ia au sa tale ga ni kena rogoci na nodaru serekali namaki. Vakanuinui vinaka Vuka na kena dau mai rogoci tiko na serekali namaki. Mai vei Kacau, Marau ko sa kauta. Sa dui vagauna na ka kece ga, vosa ni vuku dau rogoci wasoma. Ia ni yaco me dina, isa o cei e tadra, vutu ni yalo e rui mosi dina mo kila. Mataka i Ravuaka ni qai se o Balolo, davui ni kaci mai lagi, sa baci rorogo. Vakadiga galu vuravura taucoko, isa na yaca cava beka sa toqa i koto. Meli Bativia, sa maumau nomu bula. Nomu vuvale lomani, isa bau nanuma. Mo wawa la me se na kau vulavula, mo sita na watimu, o sa moce i tuba. Nanuma lesu na veisusu, isa au tagi. Tuberi cake mai nomu bula lagilagi. Rau a tekivuna na itubutubu sa liu yani ki Vadravadra mai Gau, e mai tomani. Vuli torocake ko Ladeva vakamalua, ko nuitaki ena imoimoi dina e matua. Kunekune e loka ni dilio nomu itovo, ni na talairawarawa kei na vakarorogo. 15 ni siga vula i Senidrala. Tukutuku e veivoroki sa uneraka. Dredre me ciqomi ni o rui gone sara, tabalesi tu edai na kau ni tatadra. Lialiaci na yaloqu, isa lei na luvequ. Veivoroki nomu gole sa kania tequ. Ko inuinui e vale ni tiko vakacegu, veimataka dredre veiala na luvemu. Nukuloa mai Gau o ni saini mate kina. Nomu sui ni sarisari me sa basika. Veibuku beka mai, veibuku beka mai na ivilali sa dina, bolatagane e yacova ni waqa na cina. Veibulo ena koro e sa vakaitamera. Ra oso drigi na itokani kei na weka. Vakadinadina ni yalomu sa sereka. Sa yawa o Gau, lomalagi sa voleka. Na itokani vakacakacaka ra gu ki Gau. Otioti ni loloma na magiti na iyau. Tagiyasotaki nomu bula sa maumau, sa biu tu na vuvale kei na ivakarau. Vakanuinui sa oti, sa cava nomu bula. Sa cecere ga na lewa levu mai uluda. Lalakai sa vivigi ka cau ni Gau sa vuka. Wainimata ga ni marau ko sa kauta. Ia vei kemuni na wekada, a ciqomi rawa tiko na kena oya ni siga vinaka edaidai, ia na gauna nikua, sa na balolo tu ga ni vakanananu. Serekali ciqomi rawa tiko na kena yaua sara tale ga ena Viti FM, ko tale ga ni gole cava. Vola na nomu serekali, email taka mai, maria@vitifm.com